Кендики сылларга Тыотагы менектен улахан коромнюну тахарар, аңардас быйыл сага серегер. Тыотага сүрбен агы 95 сылгыны 1400 агуан жет абатын тарпыт. Тақсывы кылғаны сейхли Павел Никифоров, Кепсир. Бай қарытыға қағайыны жекылын тағанан кейе қасапаты хөтін бүтеге құлаған түбәлтеті Ленскейге болбыта. Балаған ұйын 19 түйінігер витин бөлегеттен сүрбе 5 километр тәйетші 2 балықсыт, бала ақығы ұтуясы тақтырыны түйен ұлақанны көчеп біті. Қата бердірі әрдеттен сағатын бәлемнен қомылып болан тұғатағын оқтыр бұта. Уапсының 2 түнінші 10 сылттан бәттақ тұғатағы әлбен етеннік содол тақсыры күсәтеден биология институтын директоры Иннокенти Ақылоп қақсырдатыр. Урод агуханцыларга, если бы их агус тогус тыхинча, эхе бар это ден агалатилер ден, бригин бы их почти сюрбе тыхинча ати де девит. Ну, в среднем 15-16 тыхинча. Ну, элбэхна ден тугнан, сөйстэх бултахна гаята ден. Оны серге республикага бахар элбэн тыятага бултура хыр сирак ычан бөхөлектерге чугу хыр болбуд. Оны чатар немалартан бир дестере бултчотыд. Манияқа тұран кеге құттал су хатағаны мәйіні олар бат қолыбыра білеген беге бұл маған ныр сол 400 километрі байына ден бұл чүтіттірі етір клубка бар. Бұл клубка болағына са-сайы үккірдірі әлірі маны етілден тұрар қағдын әе. Кені білеген 5 саста 3 мұңғытан 200-ден тақсы кейлі ұяғынна бит. Оны қолыбыра ағатан көрі оқ біттері хейді. Әе өпсайының арбуғынын ағыр манына бейден көрі оқ біттімірі. Манна турар тыатағы ұттары тұргутарғы туғаты олу сулахан, ол әрі бұ байынай кулуып күрдік бұлчы татынан жарықтынар тәрілтелер күн бүгін суда арыстыватын өбіленейте суық бұд ден салаячы Юрий Борисов кәпсир. Кені білеген бір саналы ақтырын күтті ел түмен депутаттырғыр туғылан программы концепциятын сұры езілджар. Бұ хақа әрігер әтті, бұрадиағаттырғы қалауыра Правительство 4-4 миллион көрілдігі әтті. Это қасылақ? 2-2-16 қалаға. Оны әтті қалаға олдан 30 миллион арият жаппытты әтті. Это туталларғар? Ә, құлығыры бірдегі туталларғар, отты құлығыры етелдергер. Онты тұғыры бұ бұхи қақатын тағар арты оқытыр, бір дөкімі оғаттын бұхи қайтаратын. Тұқты ханы өтетті. Бұл жүрді етәкшілер қайттары хана бұдығыр, құтшыды ұқты ханы өтетті. Ол ең байынай клуб жұнын баға санаты дейін, тұқа әлістіпатын өр сыллақ программа тұр керен сақа бұл жүрдіттірін бұрудатын етен тағары. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Джокускай.